La Nursing Association, nou, nou fer bann revandikasion ki li pa benefisie zis bann staff de nursing, bann ners, me li osi viz a donn enn lasante de kalite a lapopilasion. Mo dakor avek slogan du PM. Lot zour, mo pe pase lor sime, mo tann slogan, vizion, inite, aksion e progre. E toutswit, mo fer sa vinn slogan de la Nursing Association. Parski samem nou fer toulezour. Vizion, nou vizion, nou tou nou vizion, le gouvernman, bann ners, lepep de Lil Moris. Nou bizin moderniz nou sistem ledikasion e formasion. Nou bizin form enn akademi an nursing. Kan mo dir enn akademi in nursing, vedir de, trwa institision nou met ansam pou kapav rann lapel, pou kapav form bann infirmie, bann travayer de lasante, pou nou kapav donn enn servis de kalite a lapopilasion. Nou donn zot koudme, nou donn zot soutien. Parski nou le ankouraz bann zenn ou mwin zenn ki fer enn bonn performans e ki kapav reprezant nou o nivo nasional, internasional, o nivo de Lafrik. Me osi inportan, se lasante de tou dimoun. Se ki nou bizin inkilke enn kiltir ki sakenn dan nou fer enn aktivite fizik. Biensir, depandan nou laz, nou kondision fizik, depandan osi bann fasilite ki ena. Me nou le, e mwa mo pou fer de sort, zot inn deza trouve ki nou pe realiz li, ki nou kapav fer bann infrastriktir atraver Moris, pou ki dimoun kapav gagn akse a sa bann infrastriktir la, kapav fer bann diferan disiplinn, diferan aktivite. E mo le osi ki, kwa ki nou pe sansibiliz lapopilasion, mintnan e a lavenir, mo le ki kan nou bann zanfan grandi a lekol, fode ledikasion fizik li enn obligasion. Li bizin parey kouma enn size kot nou donn tou nou latansion pou nou fer nou bann zanfan aprann, e nou bizin sa osi, li bizin rant dan lakiltir.